Oh, ale, ale. Adéng-adéng sebenarnya harus bercakap. Harus. Yén cara dini to gamelné adan ngajum sekah, nah. Iya. Yén dini di Kragan, dari rari dia daging kapakak ngajum sekah. Karena ci tawang suba mabék. Karena semut suba mati. Ci mabék. Yang penting kan dini menang semut. Oh, menang semut. Angkor. Nah, di Keramitan telu menang semut. Iya. Di Kukuh ajak di Baturiti, dingeh ci gong kebiar wanita, Bung. Gara-gara gending ci, semut, semut. Sing to ngrana. Kija lakun mulih, jani sengapung dadi wakil bupati. Sing teko lantas. Aduh, leju. Nggih. Badingan, badingan, badingan lengar icangé. Uduh, lanang. Uduh. Iya. Gedé. Yes. Cang bangga dadi tim sukses ci ané gagal. Mesepuk helikopter tuun di Keramitan. Dé Gajah teko, Dé Gajah, Dé Gajah. Mara tuun ternyata Dé Kapuk menék helikopter. Ini kijo nih. Kampanye. Siapan? Ikut semangat dong. Kok landep mani itu begenep satu hari. Ijo ngalih saé. Kéngkén. Wah. Mula wayah gumi ini. Wih, tuh macem-macem. Gumi apa adané? Banjar Kukuh. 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 Jadi dari empat kata. K, U. Tadi empat kata. Lima. Bener, mesti kalah. Suku kata ci nagih. Suku kata ci sing nawang nagih mimpin Tabanan. Kuda kata? Lima. Jen. K. U. U. K. K. U. Ah. Ada kata eh. Ya kata eh itu jumah di kamar. K, U, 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 U. Siapa tawang ci wak sing nganten paling kesepakin ci Bali. Itu orang-orang. Jadi ngejang. Enggen. Kapuk koné kal nganten. Bunga. Sing ngaba dingeh cang orang. Buung anden. Ajak ané sai di jemat di Pegramitan. Boilang. Toyo boilang. Boilang yo. Puluhan ibu naik grup ini. Engken. Tubusan to ané biasa ngalih rongsokan to aja. Jero. Hah? Tuh jero, yén jumah ci dadi ci campah aja yo. Yén di Désa Kukuh tuh Jero Gedé ngap. Ini tinggal Jero Besi. Apa Jero Besi tuh Jero Gedé, ngerti ci Jero Gedé? Apa tuh? Jero Gedé. Jero Gedé. Jelema romon gedegin désa. Wah, pokoknya yang mendukung itu. Yang pokoknya sepakat mendukung itu. Busan, busan. Mau pakai tiket. Ci taén nepuk ya kerauhan. Jangan, jangan. Het. Enggak. Ci taén nepuk ia kerauhan. Tegak, oh, tegak. Ci taén nepuk ia kerauhan. Sing. Odalan di Kayangan Tiga. Nggih. Di Pura Dalem. Kerauhan. Begitu. Jemahan Tirta Kayangan Dalem, tis, tis, sing sadar. Beli gimana? Jemak ke Merajapati, Tirta, tis, tis, sing sadar. Jemahan Ketunan, tis, tis, sing sadar. Tawang ci nyadaran. Apa? Kelompok Aqua kilo. Langsung sadar. Gila menengah. Iya. Iya, nek itu dok ketisin nih. Men? Pas lengeh ci. Kujang carané? Sangku tuh, Bang. Nih apa? Sadar kok. Tadi gitu. Mentuk orang lumayan nih jual. Ci ketisin ci bendir coy. Aduh. Tapi saja. Ini nada itu. Cumadan becol. Usan bin teko malah. Ini yuk, tenang gén kayangné bin, kayangné. Kayangné hijau. Kayangné koné bin 5 tahun bin, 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 bin. Bin bulu-bulu kan. Tapi aget ada lagi itu. Enggén. Iya, iya, sing ada sing rame gue. Saja. Tuh, nak rajin tuh. Maksud ci? Rongsokan bersih, Bang. Bersih. Makanya ada semua yang Pak Camat Keramitan. Nggih. Kudu murah beli. Ini cekodok ini orang ci. Iya tuh. Iya sih tadi gitu. Ini adalah manusia milenial. Iya. Ini. Gitu. Milenial, milenium. Masa iya? Nemle paling ganteng sejebak adat Bali Agung Keramitan. Tapi yo paling hebat. Enggén. Nyidangnya festival barong tanpa ada festival. Ini festival. Dan ini di Keramitan cang percaya aja nak kali sakti. Ih, maksud ci? Calon kan sedep nyidang nyalon. Terus yang sedep ada asli nih. Ci ngorencang. Mak, sedep aja motor, oh, seger yo. Sedep orang ci. Iya, awak ci ngomong, dia sedep tuh sing sedep. Nggih. Agak lengeh. Nak panggilan. Iya. Tapi aneh, Pak Wanci. Hebat nih. Tahu di Baturiti. Dompet ngotuan Baturiti. GKW suba viral. Gong kebiar buung. Eh, menang nih mancing gitu. Nomor 2 menang. Eh, betawan ci. Gong kebiar buung. Bener. Kayang ibawa buung mati. Gara-gara ci menang di Baturiti. Sing, genggen. Karena uga yén to bang mati ke swargan, gelah leluhur mitrain itu. Makanya itu bawa dengan mitra. Wah, sehingga hanya jelema ge mitrain. Nyén. Setrum obeng. Langsung sistem macam-macam. Awak sih bener. Sing dadi gitu. Sing kan nyén acan. Kalau bertemu yuk. Bawa ke depan. Hah? Taén ci nepuk bangké matah matujul buung. Ya. Kini boboban. Ané bukan aku ngajak bergaul nih cocok. Yén ci becol aja ci bersahabat no cocok. Bukan tinggal ada nama mitra. Musik. Mitra. Nah, ngotang ané soléh-soléh, yén sebut soléh-soléh, enggak, sangen. Ci sing dadi gitu. Raga ika di Désa Kukuh, do nyamatan mamitra, mamitra. Gumi seni, gumi luar biasa. Nyén ngidang ngaé selarang setiap hari. Nyén ngidang ngaé wadah tiap hari. Nyén ngidang tukang rangda berangkat tiap hari. Nyén ngidang. Nyén. Sing lah ini mangku balian tukang rangda terus tiap hari berangkat. Eh, nyén tuh. Terus lunga. Enggak mangku lunga. Macam-macam. Nyén ngidang ujan deh. Iya. Ujan apa? Ujan deh, ujan. Ujan sing nawang gumi ini. Iya. Sing nawang. Makanya yén ci sing nawang matakon ci. Takon gumi ini gumi pusat seni. Pusat seni. Pusat seni. Makanya nganti karena di Keramitan pusat seni nyah musuh kan seni di Keramitan, makanya gagal bang gong kebiar wanita. Sing payu. Buung. Coba payu buung. Apa ada ceria berarti? Ya, kan. Sebenar sengap kengken. Sebenarnya kan gua menang. Adi bisa menang? Cuma kalah suara. Beh, nyangket-nyangket bungut dia. Sebenarnya menang cuma kalah suara, bo kalah tapi jangan bangga kéné bancang. Bicara sih bangga. Saya nyalon, sing hanya ngomong gén. Saya muungang odalan. Adi buung si odalan. Ini sering aja cerita. Iya. Odalan kan cuma buung odalan. Gara-gara Om Yo nak sing dadi. Sing gedong ini tagih cang bin. Ané bening ci bang ci ibah tuh. Bang cang ibah 400. Hah? Itu kan nyanjang suara 750. Kuda man suara? 75. Cuma cang gedong. Wih, sepat, Betara, sepat. Hei, awak si betul itu ketua mangku. Iya mangku. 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 Berarti pada si jadua mangku. Misi ci ben mangku, mangku kan misi ci. Enten. Enten misi rejo. Hah? Rejo mangku. Jero. Wéh, wéh. Belum kecang kelawan lagi. Oh, ci mangku, ci mang. Demi siji. Lain ki antem nak bagus. Iya, bagus. Ya. Tuh nilai itu. Iya, ke Batam tuh nang cie. Ad mangku. Mangku, makanya. Oh, kéngkén mencaran cang ngaukin ci. Biasa, ki Panjul. Bes panjang mangku Panjul. Halo, halo, Bawang. Kéngkén. Kunyul. Oh, yén sengak? Kungap. Yén cang ras mawinter di mangku, kupuk. Kupuk. Tedun di Betara, mangkin Ida Betara kayangan dalem tedun. Kupuk, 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 kupuk. Wah, kupuk Ida Betara. Tuh, kok ngarana sisi lucu-lucu. Ya, ya. Nah, cang sing kéngkén, diapin cang sing lucu, cang aku keri baca jelek, cang aku keri baca mokoh, makanya cang ngaé baju sing berak-berak, sing ngaé baju sing mokoh-mokoh, sengak genan baju. Apa? Sing lolos-lolos. Wéh, luung foto di perempatan Kadiri itu kena. Foto nyén. Foto nyén, wéh. Apa hidup nyenyet di nyelak foto ni kene itu. Jelek di depan gelu gitu. Aduh, nyelak di gigi. Adi si jijik. Adi bisa si jijik. Nah, sengap waktu ini nyalon. Tadi ini Adin sengap tuh nomor satu. Adi cang ngonci judul. Nah, judul Calonarang ini jani adalah kekalahan sengap gara-gara Ratna Mengali. Itu gitu judulnya. Salah coblos. Oh, tadi cek, cek, pegat-pegat nih. Sing dipegat-pegat. Cek, cek. Ini hidupnya. Cek, cek. Iya. Cek, cek, oh, ini cek, satu. Cek. Cek, satu. Cek. Satu, cek, cek, dua. Satu kalah, dua menang. Cek. Cek. Satu kalah, dua menang. Cek. Apa? Saya apa? Cek. Satu kalah, dua menang. Cek, cek. Kodok kekang nak pedalem, nak kalah. Pedalem ya, benar kekang. Masa kalah? Sing kalah. Gagal. Sing. Sing ada milih. Sing ada milih. Ci bas sombong di calon ngak-ngak kuda pemilih di sedang di liu kuda samas. Lu ngujang pepitu ni milih. Cang sing ngerti, Bu. Pepitu tu ci, kuren ci, emen ci, ipah ci, belen ci. Papan ci. Apa sing nu milih? Adi sing? Bu mati. Bu mati papan ci. Waduh, nasib dia Panjul. Sekarang kan mati, Mas, ya. Bu mati kan? Buat tahun 2021, Bu, mati. Belum mati. Buat tanam cangkang ke jadi sementik-mentik, Bu. Nih. Nanang cang. Bu metanam. Bu metanam. Kenapa sih mentik? Apa? Karena nanang ci mati, tanam ci coba kapuk. Nanang ci kan hidup. Hidup. Tanam mau. Mati anu, kok mati anu, tanam. Tanam langsung banyak yang nggak mentik. Bujang nanang cang mati anci. Tapi nanangnya apa tadi pengayah? Masa ya? Oh, saya kerauhan. Awak sing bedo. Beda teko ci nanang cang kerauhan. Busan sekolah cang tangkil naik kan kemo cang mau singang lagi. Ya teko di balai kena ngejar pekerau makan kapuknya. Kerau itu tuh kena penyakit sarang surah. Asam urat. Apa sam-sam sumsrek? Ci. Bukan ini ngejar begini. Yé, mémén apa tawang, Ci? Ah, né orang, Ci. Mémén. Apa mémé cang sing taén ngokin mémé? Nyén. Bunda. Bunda. Nanang cang ané matato aji bulénan tawang, Ci. Nyén kaukin cang? Nyén? Ayah. Misi ka sétra kan konser, mabalih konser rock di sini kéné, majalan tuh matrayusan. Tuh, nyén uyut ini nih, nyén uyut? Apa mémén cang orang ci balih konser? Men nyén nih? Kaé ngamuk tuh kaé. Sing nana aja kan teka matrayusan aja majalan, majalan ke jajaran genjang gitu itu. Itu mesti kena. Ada nana aja. Majalan gagaran genjang. Ah, gagaran genjang, jajar genjang. Begini majalannya. Nyén uyut sana aja kadék gitu ya. Dia majalan, gue mesti keramang banget. Bisa lagi mendamaikan suasana tuh. Daripada merepotkan orang banyak, matiang menang. Eh, matiang. Banyak bareng-bareng aja dulu kan naik grup baru. Itu bahasa muni ya. Hah? Itu biasa muni. Iya. Itu di suarga. Udah. Semuni kumpul-kumpul tuh. Nanti semuni reuni. Nah, masih di sini kawan. Oh, deh, matiang sih kan jelas ya. Adi matiang. Dan jadi nak tahu aja dan cang ibu berubah. Apa? Sing nu madan Wayan Agus Golden Sengap. Nyén adané? Golden Sengap. Adi bisa? Agus bermasalah liu. Contohnya? Agus air keras. Masalah di Jakarta. Di Bekasi, Mas. Bener. Ben? Agus Mipah. Agus Mipah. Mau mindon ya I Kempli. Tenang sih. Agus Mipah gara-gara beli es teh beli. Ben? Agus Lombok. Nyén? Agus Buntung. Adi bisa kayak Ini gara-gara pemerkosaan. Men, yén Agus Golden Sengap? Kalah pilkada. Cang masih ganti cang adan belin cang kan Ari Mahardika. Oh. Yén ci kan Nyoman Ardika. Oh. Karena misi Dika ngkon cang ganti kan. Ganti. Ganti. Ini nak caranya unyu ganti keluarga haji. Ganti keluarga haji. Sun ngoyong di Banjarwani. Dija ngoyong? Itu di Pengabetan. Adi di Pengabetan? Di Sinawan Pengabetan. Dija? Tongos nyuntik-nyuntik sampi deh. Itu ngoyong. Itu mau lengit. Ci, jelek-jelek ci keluarga cang. Nanang cang kunci mati ngap. Men? Eh, inget, cing lah panak dadua. Bekelih-kelih. Mani ritatkala panak cing masanggih matatah. Yén sing lah pekak, anggaplah nanang cang tu nanang ci, anggaplah nanang cang tu pekak panak-panak ci. Nggak masuk akal. Nah, komen yang tua kan dia. Ci nyul, ngelah panak paling cerik koné nget 3 bulanin, mani ritatkala panak ci nget 3 bulan. Anggaplah nanang cang dadi pekak panak ci. Yo kal meras panak ci. Ritatkala lagu 3 bulanin ada produksi meras adané. Yo kal meras ya. Mémén ci hidup. Mémén ci hidup. No. Engkén asan bang cepok-cepok nanang cangé. Perkosa. Adi perkosa nanang cang, perkosa aja mémén ci, mémén ci. Ci bani ka mémén cangé. Apa sih bani keramet tadi gua namanya keringet. Ci misi bani. Mémén cang sakti. Sakti cincin. Bisa ngeliat. Beda ngomong dini nak, dini nak sakti sakti. Ah, dini tadi apa nak bisa? Mantan kepala désa di Ciluk ini. Ah, ini orang ci. Tinju. Tuh si Ciluk, tuh tampu taman mini. Mana di Ciluk? Mémén cang GWS tuh. GWS. Apa GWS? Ini kayak tuh. CGT. GWS. Tadi mémén ci di Ciluk. Hari tadi apa ya? Tadi helikopter bisa. Serius? Mémén ci. Serius, berarti saya naik kan? Terus sing naik. Ayo, ada wanci nih jadi helikopter. Misalnya nih. Oh. Jangan tak kau ninggal tuh. Oh. Tepuk saya di balé daja nekak kene. Nggih, nggih. Nekak balé gede. Tegak, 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 tegak. Meh, ke tengah aja bawa petang, kengken ya sirap ke tengah. Oh, gitu, nanah bangun. Aduh. Itu mau pita. Wih, nenek tadi helikopter nih, kan. Sakit tuh. Iya. Bangun, bangun, bangun. Wih, kapok, pian sakti, yan. Oke. Helikopter yang mana nih? Sing helikopter tuh. Tongkang bertekan tuh. Boleh janji bedik-bedik ngama, negak semen cekat duang kursi ngama. Boleh bedik-bedik ngama. Iya, duang kursi. Oh. Cuma, bukan aja nih, Bu. Apa masalah? Hah? Antam kasih pindah, Bos. Nawang bapak ané si Gelot tuh, tawang? Sing, tawang? Sing. Aku ning ijo aku. Tuh beda apa sih? Bos yang bisa ngomong, Gong. Tuh, gitu aja. Nah, cengik sih. Takon adeng-adeng. Namanya siapa? Namanya? Dek Aga. Ah, jadi ini bisa. Berapa harganya? Tadi berapa harganya? Mending ada nih. Dek, ada. Berapa harganya? Pas aja sih dan lah cit sih saja. Aja cenik ngomong apa berapa harganya. Adi sih murah cicang lah panak. Nying lah panak. Dia sepetan sih. Sing dang ngelah panak, panak cinik-cinik tu nyén ngai. Nyén ngai tu. Wah. Hah? Kenapa jelek tu, Mang? Ih, makanya. Benci tu. Oh iya, Bang Ai. Cang, Bang Ai. Biar nyén ngateng jelek gagal kan terus nyén. Kan sing cocok aja cang, nah. Tetap pesangkaian, tam teh kelas nyén. Maksud cing ngomong lu apa? Eh, yén ngomong kéto to dekat basangkai antem ké teras bo ni kéto. Oh. Bijo no udem teras kaé. Jadi ci nyidang ngigel mai, cing ada odalan di rumah mani. Pang sekang atau ben mani cang pané. Ben mani do cang aja ngigel lebih cing ngigel kan mani tuh. Ada bisa? Jam. Uli jam 4 kan kan pengontor. Uli jam 4 apa? Lemah, eh. Nyanan. Pinjapan. Pinjap pun ngantep. Lengeh jadi mangku. Adi lengeh. Kemudian jam 4 ngantep bang sing kondén lupa landep nake. Maksud cit pidan lupa landep. Pang lewat jam 6 pang menah ai malu mulai lupa landep lima lengeh aja. Kan sing to pikir kang. Apa? Sesari itu to pikir. Berarti ci maning modalin motor, mobil kudu lione. Molas. Menci. Adi bisa modalin motor, main nak ngujang. Ih, lupa landep nambur calon ini nak motor modalin. Nyén, nyén, dewan motor. Menurut cap motor yén Yamaha, inggih bagulan berada Yamaha NMAX, ada yang dengar gitu ya. Yén Yamaha percaya cang misi betara. Adi gitu. Ada sesuai dengan undang-undang yang berlaku, kita di Indonesia harus mempercayai namanya Tuhan Yang Maha Esa. Tuhan. Oh, akad ya buang dari waluh ke. Saja sengap payu dadi wakil bupati. Benyah gumi Tabanan. Jalan mah aspal. Tapi gumi benyah. Lebih baik ya, Kakak. Cing raksa sakit nih. Oh. Cing pasti nggak sakit tuh. Agak kemung perutnya. Aduh, kok. Oh, ini ci agak saya ke belakang. Oh, ayo. Terus mules kan? Ke belakang, Ken, Ken. Maju. Jangan ke depan misalnya. Wih, atuh, dong mau maju. Hei, iki, iki. Adi bisa ke belakang orang, Ci. Mana aku ngomong ke belakang mau. Main WC aja dong, di muka. Di duri dong, makanya bahasanya. Ih, jangan di muka bisa maju. Oh, benar, bunga cicil kloset, potongan. Adi cicil kloset. Boleh naik. Iya. Oh, saya nepuk kloset jongkok. Gitu saja. Yén ci maju ke belakang. Belakang. Yén ci ke belakang. Yén cang ke depan. Né umah cangé tadi muka né balai banjar. Cang WC sing lah kan balai banjar maju. Ngapa sing lah? Kamu ngatur saja. Mana kenan sanggah cang bung modalin min mani, min mani tegak oda cang ngap. Di balik. Bung cang modalin. Cang cuma cang PKK bung aja. Bung tadi bung. Agih cang kebayané. Kayak cawot nih agih cang. Aja. Ya, lu kerinci. Cang ilmu paling bangsat cuma. Nah, mental liut lah ke siang mandaran. Nah, lumayan dia kan ngadep masih tanah gitu. Oh, tanah ini di rumah, Cé? Di rumah itu bin 70 are tuh. Oh, adep nih buat lapis itu. Pasarnya itu. Ci Satak, Aji Cok Krisna, apa cocok? Ci Satak 70 are mancing pis 14 M lah. 14 M lah. Adep na boya ci penuh ya. Aji Cok, apa cocok? Oh, Ci Cok Krisna mah ya. Ci Cok Krisna mah ya. Cocok. Cocok. Boya kita apa, berarti si adep nih. Ingatkan itu sih masalahnya. Yang kan Ci Sugih, ingat. Begitu. Ingatkan kang, nah. Nah, masalahnya tuh sing. Nyén kadén ngelah tanah itu. Ané hal ini ngelah mulu. Mun ari dangin koné payu adep, Ci. Ané beli sing ada. Ci, ngelah tanah itu. Sing, tanah bersama dong, penduduknya buat tenang, buat tidak mendamaikan tuh. Sing ada uyut. Ada uyut. Ané beli sing ada. Ané beli sing ada. Adi bisa ané beli sing ada. Semua. Nih, penduduknya buat aman, buat tanam cang onyo, ada sing uyut. Nyaman, Dik. Nyén. Mau tanam gitu. Mau mati ya. Iya, sing penting kita pasang kayak andong gitu kayaknya. Kang lah tuh. Oh, izin lah. Terus anu nih. Bawa no cangsan. Mana, Gen? Sing lucu mati. Gen. Nak mani tumpuk landep, nak modalin. Bener. Jani raga pang maan ngayah. Saja. Dija iragane? Iraga jani ada di cakat lemah tulis. Ngiring. Sapa markanda de Gusti Patih Kebo. Kebo Iwa. Si tawang, Ci. Gusti Patih Kebo Munar. Awak, Ci. Men, ya? Wah, apa si tawang, Ci? Mane Gusti Patih Kebo Semar. Oh, kebo iring né. Kebo semang. Oh, berarti kebo to manyama jak sampi. Kebo, sampi, gajah, badak, semut gitu. Ah, semut mamusuh jak sampi ya. Adi bisa ya. Biasanya sampi menang, semut gagal. Nah. Kéok. Kéok, kéngkén. Kéné. Walek-walekan sing mula nyangket-nyangket kulit ya. Dané ngiring dané Gusti Patih Kebo Semang. Yén cang dadi wakil bupati, Puk, ci dadi dinas. Dinas kléng. Nah, dulu kayak ini kok. Iya. Tuh, icol aja kayaknya. Berjanji, Bapak. Yang pokoknya mendukung, Bapak. Jani raga ada dini. Di jagat Lembah Bulus, jani nandang tangkil-tangkil dané Gusti Patih. Sing énggal kasépang. Gumi suba ngancan keluar. Wah, busana gelem binjep deh mati. Binjep jam 6.15, cang muput pang 7. Berarti jani selidan pules. Sing ngidang lénéng. Adi ci ya dua muput. Man, mani pada masamas. Oh, sama-sama. Oh, iya dong, ah. Sing. Sekali itu samas. Nah, satu kali muput samas. Samas sekali itu 28, ah, 2.800.000 sih habis. Samas. Samas kéngkén. Sama sekali sih, Man. Nggak ngayah. Oh, ci mani muput. Ci mani muput, cang. Apa muput, cang? Nah, ini jalan pules sih, di pempat nih. Hah? Di samping truk itu langsung tatapan. Ada benar muput, Ki. Jani gumi gebuk, ya aku jatuh tugas mau jaga-jaga. Jaga-jaga. Oh, lan, lan, lan. Biarlah, Pak. Kéné serem gumi ini ngapa? Apa né kaung-kaung munyi tuh? Jering-jering belum kalong cai. Kena dipancing jaga. Wah. Ini bumi gawat, aku bumi gawat. Ngawang-ngawang di bumi gawat ini tadi. Bécol. Hah? Bécol. Tadi bécol. Gayanya. Takonin, Jul. Nih, takon, takon. Gumi tengah ada gini-gini. Takon. Woi, Ngar, Ngar. Ngar, tadi kan lu takon. Sing kan tepan buku. Sing buat jalan, sing sibuk. Nyén, nyén ada anjing, nyén. Ada yang total. Nyén. Bos total. Ada. Bunyi dia. Oh, transmigrasi bukan misi. Tapi polos aja ngobrol. Mulut. Enak, sama dulu, kan, so. Oh, lu parah, lu. Orang ada orang lain. Sing. Si bisa ngurin, sang bangun. Seken apa rencana itu omongan. Manusia. Ingat, ingat. Mangku Bador kalah. Apa Mangku Bador kalah salah? Apa kena jing orang? Biasa, biasa. Kok lo tadi itu kene? Sama sekali sing serem no. Ngujang nyonyo di basang nih. Pendek. Nah, nah, Bang, Bang. Nak marung lah cara dilihat. Tadi kelesin sih. Jadi kedua oleh banci manusia. Pantai balungnya celuluk. Cek remeh aja liak di mata anci dadene. Engken, celuluk sebilas. Celuluk kalau madagang. Madagang urutan gitu. Nyén ngongkon mai. Ah, betawa aja pasti walau udah gila saut dia. Ayo, ayo. Ayo, belum itu, gini ya, aku. Wah, belum itu, Bang. Oh. Baru deh, aku. Nyén ngongkon nyi mai. Oh, agak-agak walu nang. Uling tahun 98 jero narang di Jengko. Ada di walu ada di Rah. Ini satu, ini sumama. Apa hubungan sumama ngajak walu Denira? Gus. Ajak ngetong satu, atau nang ama. Nah, ngomong-ngomong, belajar, belajar, di léak, belajar. Bin 5 tahun, ulangi lagi. Ulangi lagi, coblos. Boleh nyoblos? Nomor satu kan coblos? Iya. Apa kena ci ngomong sebenarnya? Nah, dulu marah seker. Oh, gitu. Kal ijo. Kal ijo. Boleh. Muntung. Mapayas 15 menit, mafoto 12 ngigel menit sih. Nak yo biasa maro, maro tadi. Ini maro sekali ya, entu penjenguk. Jani orang kén bos ni, orang kén raja ni. Coba bin ngaé gerubuk di dalam tulis. Jadi ini kanan dimancing kemana kanan? Benahan kita dong, Bu Anu. Kedua, lima, kanan kedua. Cara celuluk kelondre, debut. Pantai nggak lebih lihat ini. Lewat bypass. Ampun, Andrea. Bosot mulai, Bang Cia. Mulai saya celana cinya. Ke bypass. Oh. Ada ngapa Andrea? Nyetop motor, itu siapa gayanya? Coba nih. Jadi gitu. Cing lah. Seluluk malah seger. Itu. 3 hari koma. Tabrakan di timpang. Ini gak seger. Ini orang ini tabrak di timpang. Bohong. Ini buat tabrak lari, ngap. Sing bakat bilang jadi pelakunya. Gitu, buat boleh CCTV ternyata unduk, nabrak. Jadi gini, uningan gendane. Adi santai. Bang, ayo menikmati hidup pada hidup. Jadi, akhir dari Gusti Patih, orang sisan-sisan di sumambat bodong mobil lah. Oh. Ada kejap ni sing jalan sakit bangkian. Kaki banca. Sing merasa orang ngomong jalan subuh, jadi orang ini diancak-ancak boleh ni. Yang ada itu di sini kan barangnya. Nggih. Suud kita cekut kulo tangan. Oh, ibi kan cekut nyawa no. Nyanyang kecil. Oh, gitu. Nu besar buku tuh. Bangsat, nyanyang kamu apa kan tuh? Cik, lepas. Buat awang misi nyanyang, tuh kono jema. Tes, tes, tes. Mau balik nyanyang, nyet, udah besar. Nah, sing kengken baca nyanyang daripada di keramikan. Nggih. Aja semua. Saya kalah. Gue kalah, mau genep, canggung. Ibah buung, man. Kan orang itu biasa gitu, sing dadi masyarakat mengeluh. Kang Wang berusaha pedidi. Nah, kalau ijo kuanyudang ibu kang sing bakat pikir. Nah, dua. Ayo nggih, mami cang lugur ya. Gusti Patih Kebo Semang. Duaning sampun semeng.